Kami non abangke penang asong vanglo. Sita la ale kechokji kalilang. Ong pinanglang asong kedo-an Karbi Anglong song ko-an si kedo ma, ko-an arat si kedo ma, halabangsi itum kenangji. Thurpak nanglang. Laso kachesong kosonlo, latum kopilo keklem, hala le kelang nangji kalilo. Pini arni an nelitum kachesong ningkan isi an nangplengdetlo. Kadokave ta ning do. Ningkan isi pini an choklo kedi. Ningkan isi pini an nangchoklo. Tangte nelitum akemang mate rat akemang pini an itum buku ma. Ilitum anuttin ta muthi si nangcholo ma, chunche lang kedi. Tangte ilitum pi apotsi itum kesang nanglang. Lasi kesangji apor ave pu lahelo. Chunche tik ke ilitum sang nangne. Anuttin ta pu, labangso kachesong neli ke lut ta thekthe, neli ke jat ta thekthe. Lasonsi kaningje atum do. Neli laso anuttin mota pachini kangtung. Kachesong along ke thangnat thek nangne, nanglitum nerjap bunbun anta chok, lam ta chok. Neli ta phai, nanglitum nerjap bunbun anta chok. Laso kachesong along, lasi ilitum pudam nang. Ilitum PGR alongle, VGR alongle, lapen aron ri pen nangkedo dopiklang, Karbi alongle nangcherai pik thai. Halaso alongle si nelitum ha keche pen eviction nangji pu nelitum kachesong pini arni an. Sita nelitum laso kachesong arjulongle chekrongdet, ano kangthom chekrongdet. Pini arni eviction bang klemkledet. Ilitum halaso eviction nangning do tahai po, nanglitum. Di, ano pu nangning do tahai lang. Charali lo, ini charali lo. Ilitum akote. Atum tum sangga po tum are lo, ahu keso. Pen kador tum rat thurpak. Song thuram chipupe pen thurpak pen ilitum arjap halaso kachesong. Tangte pini arni halaso nangpo. Song dhorom chipu nangnelo. Ha kecheng ta lason si nangchesong, pini arni lason nangchesong po pusi. Song dhorom chipupe pin pen labang ilitum chesong lonang. Arjap thi lonang. Lasi akemang ke ilitum eson vet si kematha nangji. Kaprek kaprek ilitum nang, tum nangjap tahai. Komane aphan nangkether, komane aphan ke nangputot, nangpu tahai. Sitame ilitum ethe vet nangji. PGR, VGR al eviction si tiga abangke, ilitum thang achininelo, lapen la kachesong abangke, mate la PGR VGR tharle tiga abangke ilitum kachesong abangke ingtontinlo pusi, la kamitin ta halabang do nangji. Lalo de akemang along, halaso akemang jongsi ot thipthi pulote lake kachesong ingtilo lake. Lasi pini nelitum alanglitum aphan mate akehai Tuliram Ronghang aphan sitame pini dak nelitum karcho abangke lalo, kachobai theknei pusi pu nangkokpo, ningkan isi rat aphan nangchobaidet, hadak charali along sitame alanglitum pen abangsi, council asor abangsi nelitum aphan nangchechaklo. Dak PGR along along. Dak aphan ke nelitum tharle vetpo pusi halaso chipulo. Lapen halaso song dopiklo, asitin asong ta dolo, non kevangve atum ta dolang. Alanglitum vangji pusi neli kethelo, lasi alangtum sitame tovar solang dinglo.